nanqamlezweni rhamente enhlengqele ethandwa nguThixo. Kodwa ithi le Bhayibhile yam, uthe akujonge ezantsi rhamente enhlengqele ethandwa nguThixo waqaphela into yokuba aba bantu bebesithi naphi na apho uya khona sawube silapho. They are nowhere to be found. Rhamente enhlengqele ethandwa nguThixo. Into ecacayo yinto yoba aba bantu bathi kuwe ndinawe. Look at them again. Utshilo umongameli, phinda ubajonge kuba kungekakhali nenkukhu sebelahlekile. Kushiyeke ngoku rhamente enhlengqele ethandwa nguThixo apha, kushiyeke uMaria unina kaYesu noSalome udadewabo nomkaKleopa uMaria wase